Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа. Ефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Иҳаҩсыз амшқәа аспорт хҭысқәа рыла ибеиан. Иара убасгьы ақәҿиарала ихыркәшахаз аиндаҭларақәагьы маҷым. Исылшоз зегь ҟасҵеит, аха аиндаҭлара сықәманшәаламхеит, иҳәеит аԥсуа боксиор Баҭал Ҷыжьиа аиԥылара ашьҭахь. Ишәгәалаҳаршәоит, ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпионхаразы Украина ахаҭарнак Џьамал Усманови Баҭал Ҷыжьиеи еиҭахеит. Убри инаҷыданы атитул аӡәгьы ианарымшьеит. Аха ус иагьа иҟазаргьы, аԥсуа спортсмен изы ԥышәара бзиоуп апрофессионалтә ринг аҟны аиндаҭлара. Уаҟа иара иааирԥшит аиааиразы агәаҳәара, аспорттә гәаӷь. Санкт-Петербург имҩаԥысит жәларбжьаратәи абокстә шоу «Короли нокаутов». Ари ахәылԥазы далахәын аԥсуа профессионалтә ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа. Ҳаспортсмен аринг аҿы диқәшәеит Украина ахаҭарнак хылҵшьҭрала иаҭырқәоу Џьамал Усманов. Аҿар рыбжьара иреиӷьу адунеи ачемпион ихьӡ аиуразы адунеи зегьтәи абокстә еилакы WBO аверсиала имҩаԥгаз аиндаҭлара хыркәшахеит еиҭахарала. Аиндаҭлара еиҿкаан 10 раундк рыла. Аиԥылара алагамҭа инаркны аҵыхәтәанынӡа ахҳәааҟаҵаҩцәа ишахцәажәоз ала аԥыжәара иман Баҭал Ҷыжьиа. Аха аҵыхәтәаны аиндаҭлара аихшьаалақәа рыла еиҭахоит аспортсменцәа. Аӡбаҩцәа руаӡәы Баҭал аиааира ииҭоит, аҩбатәи аӡбаҩ Усманов даликаауеит, ахԥатәи абоксиорцәа реиҭахара азгәеиҭеит. Абасала, иреиӷьу адунеи ачемпион амаҟа аӡәгьы изымгеит. Баҭал Ҷыжьиа раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ, абокс азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Едуард Арысҭаа аиндаҭлара ахҳәаа азиуит. Сара изласԥхьаз ала даиааит, аха ицқьаны имеисӡеит. Ицқьаны зысҳәо, абокс аҿы ибзианы укшар, ибзиоуп, нас ибзиоуп ҳәа ианырҵо. Абас умыкшашәа, уикьысшәа, убас аидаха ақәԥара аныҟала, рҩыџьегьы агьырзыҟамҵаӡеит. Аха Баҭал ҩынтә-хынтә ибзианы дыкшеит. Акы-ҩба ҳәа даиааит ҳәа са сгәы иаанагоит. Аха профессионал шыҟоу бдыруа, уи ари молодёжный, нас егьигьы дрыцҳаршьеит, аригьы явного преимущества ыҟаӡамызт, изыҳәан ииргеит. Макьана дара иқәыԥшқәоуп, апрофессионал рҩыџьегьы. Еиԥшны имаауазеи? Абри 10-тәи аҵыхәтәантәи араунд ибзиан дисызҭгьы, знык ицқьаны дыкшазгьы ирҭон. Дзымкшаӡеит, еиҟаран. Хәыҷык нас сгәы иаанагалара хәыҷык деиӷьын. Сара, аиаша сҳәоит, уажәы ҳада ҳтәоуп ҳәа акәӡам, Баҭал даиааит ҳәа са сгәы иаанагоит. Инициатива игазгьы, раԥхьа нас ари 10 раундк раԥхьоуп абыржәы данықәгыла. Уаҳа ааба, фба, ԥшьба дықәгылон. Адлеибагьы иаргьы ацхыраара раҳҭар, адунеи, амолодёжный акәымкәа, егьыс адунеи еицырдыруа ҟалар ҟалоит. Ари ахәылԥаз аҿы Баҭал Ҷыжьиа деиндаҭлон ахьынҭабжатә категориа 79 кьыла рҿы. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Баҭал 76 кьыла зкапануаз рыбжьара дшықәгылоз. Баҭал 22 шықәса ихыҵуеит, иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион имаҟа даиааихьеит. Иара убас Анапа, Ростов уҳәа апрофессионалтә рингқәа рҿы имчи илшеи ааирԥшхьеит. Зынӡа 10 еиндаҭларак мҩаԥигахьеит, жәба қәҿиарала ихиркәшоит, акы еиҭахарала. Адунеи аҿы иреиӷьу абоксиорцәа рыбжьара 154-тәи аҭыԥ ааникылоит. Урыстәыла иара икапантә категориаҿы аабатәи аҵәаҳәаҿы дгылоуп. 96-94. Чеже. У нас будет раздельное решение судей, скорее всего. Судья Талалакин. 95. 95. Ничья. У нас ничья в этом поединке. Кисловодск ихыркәшахеит анапышьашәалатәи аиндаҭларақәа рзы адунеи ахраҿагаразы 11-тәи атурнир. Уи рхы аладырхәит Аԥсны, Франциа, Узбекистан, Индиа, Азербаиџьан, Урыстәыла арегионқәа уҳәа рҟынтәи 200-ҩык аиқәԥаҩцәа. Урҭ рыбжьара аԥсуа спортсменцәа Енри Агрбеи Ҭамаз Ҭарбеи аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Арԥарацәа азыҟаиҵоит Асҭамыр Арсҭаа. Ихыркәшоуп анапылампыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат. Ахраҿа хада аҽаԥсатәра рҽазыршәеит ф-командак, аха еиҳа ҟазарала ахәмарра аадырԥшит, насгьы аспорттә разҟы рыцныҟәеит Аҷандара. Аҷандара ақыҭантәи акоманда изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьеит. Сынтәагьы иаадырԥшит ари аспорт хкы аҟны ирацназго Аԥсны командак шыҟам. Аслан Џьапуа дахәаԥшуан анапылампылтә еиндаҭлара. Ихыркәшоуп анапылампыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат. Ари ахьӡагаразы уи рхы аладырхәит ф-командак: Аҟәа 1, Аҟәа 2, Пицунда, Аҷандара, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа акоманда Динамо. Арҭ ахәмаррақәа мҩаԥысуан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти азы аҳәынҭқарратә еилаки анапылампыл афедерациеи раԥшьгарала. Мы очень надеемся, вообще Абхазия надеется, что всё-таки у нас волейбол будет и дальше развиваться. Мы очень надеемся, что он будет лучше развиваться. Есть, конечно, определённый, ну, скажем так, проект проводить чемпионат Абхазии по новой системе. Я очень надеюсь, что в следующем году это удастся. Сынтәа ф-командак рхы аладырхәуеит. Сгәы иалоуп иахьа Очамчыра ҳзымааӡеит, Тҟәарчалгьы, нас, ари ҳара имҩаԥаҳгоит, аҿар рацәа ракәымкәан, нас, хәыҷык иреиҳау ачемпионат Аԥсны, убри алҵшәақәа рыла ҳара, нас, аразрядқәа раҳҭоит, убри крызҵазкуа еицлабрақәоуп абри ачемпионат. Аицлабрақәа мҩаԥысуанаҵ акомандақәа зегьы аадырԥшит азыҟаҵара бзиа. Актәи аҭыԥ агаразы афинал аҿы еиқәшәеит Аҷандареи Динамои ркомандақәа. Аԥышәа бзиа змоу акоманда Аҷандара сынтәагьы ҟазарыла иқәгылеит ачемпионат аҿы. Дара ахәмаррақәа рҿы аҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит. Изныкымкәа ари аиндаҭларақәа рҿы зҽалызкаахьоу Аҷандаратәи акоманда уажәгьы аԥхьагылара ду рыманы 3-1 ҳәа аиааира ргоит. Акоманда абыжәтәи ҳаамҭа излахәмарыз ала, ну, усҟан атренировка рымаӡамызт, аха ихәмарт, ирылшоз ҟарҵеит. Изцыхәмаруаз акомандагьы уигьы слабаӡамызт, ҳаҳтәқәа иаҳа ихәмарт, аиааирагьы ргеит. Абри аблок аҿы хәыҷык, нас, иманшәаламшәа иҟан, агьырахь азащита ихәмарт, нападение цәгьаӡам. Спасибо организаторам за такой чемпионат. На самом деле тут огромные эмоции. Также хочу сказать спасибо своему тренеру, своей команде. Этот чемпионат удался нам, по большому счёту, очень сложно, потому что соперники были серьёзные. Они очень хорошо подготовились, но, к счастью, могу сказать то, что мы были больше подготовлены. Аҩбатәи аҭыԥ рҽаԥсаркит Динамо акоманда. Иазгәаҭатәуп дара напылампыл азы Аԥсны ачемпионат аҟны раԥхьаӡа акәны рхы шаладырхәуагьы алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиндаҭлеит Аҟәеи Пицундеи ркомандақәа. Араҟа аиааира ргоит ҵыԥхтәи ачемпионцәа Аҟәатәи акоманда. Ачемпионат аркуа акомандақәа зегьы ранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи. Иреиӷьу ахәмарҩцәа ҳәа иалкаан Пицунда ахаҭарнак Асҭамыр Чугба, Динамо Станислав Николаев, Максим Маршалкин, Аҷандара Донат Ҳагба, Давид Гәынба, Аҟәа Асҭамыр Џьаларониа. Ашьапылампыл азы аиҳабыратә командақәа рыбжьара «Аиааира ахраҿа» захьӡу аицлабраҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Гәдоуҭатәи Риҵа. Акоманда азыҟаиҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Рафаель Багателиа. Ашьапылампыл асразы «Аиааира ахраҿа» ҳәа хьӡыс измоу атурнир мҩаԥысуан октиабр 10 инаркны ноиабр 10-нӡа. Аиԥыларақәа мҩаԥысуан ҩ-еикәшарак рыла, еикәшарак х-турк рыла ишьақәгылан, зынӡа ф-еикәшарак ихәмарит акомандақәа. Арҭ ахәмаррақәа рҿы рхы рыладырхәит ԥшь-команда: Гәдоуҭатәи Риҵа, Гагра, Аҟәатәи акомандақәа ҩба, Нарҭи Динамои. Иҳәатәуп, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалгеижьҭеи раԥхьаӡа акәын ашьапылампыл асразы Аԥсны ачемпионат шзымҩаԥымсыз. Избан акәзар, ԥшь-командак рыда егьырҭ алшара рымаӡам Аԥсны ачемпионати ахраҿа агарази атурнирқәа рҿы рхы рылархәра. Аҟәатәи Абазгьы, Гәылрыԥшьтәи Спартаки, Очамчыратәи Ерцахә, Тҟәарчалтәи Шахтиор, Пицундатәи Кьарази рыхәмаррақәа ааныркылеит. Сейчас покамест у нас такое плачевное положение, но, я думаю, положение выровняется. Нету финансирования, поэтому у нас сегодня всего четыре команды. Но к 20-му году, я думаю, благодаря нашего государства, в первую очередь, у нас команды добавятся. Команд 7-8 будет. Атурнир иалахәыз ԥшь-командак ртәы ҳҳәозар, урҭ иаадырԥшит азыҟаҵара бзиеи аиԥылара ԥшӡақәеи. Афинал аҿы еиқәшәеит Гагреи Риҵеи ркомандақәа. Урҭ рыхәмарраҿы аҵыхәтәанынӡа иаиааиуаз аилкаара уадаҩын. Актәи атаим 0:0 ҳәагьы ихҭыркәшоит. Аҩбатәи атаим анҵәамҭазы аӡбаҩ иациҵаз аамҭазы Тристан Гәыблиа хыла ампыл иҭаиршәыз ампыл ала Гәдоуҭатәи акоманда Риҵа аиааира ахраҿа иаԥсахоит. Ну, по сегодняшней игре могу сказать то, что ребята в первую очередь выполнили игровую установку. Со стороны было видно то, что мы больше хотели, у нас больше желания было. Насчёт ребят хочу сказать то, что им огромное спасибо за то, что выложились, за то, что на что способны на сегодняшней игре они показали. Насчёт нашего клуба я могу вам сказать то, что на месяц я их распущу, после месяца я их соберу. А то, что касается насчёт чемпионата Абхазии, я думаю, что разговоры идут, что будут команды прибавляться. Слышал, что и очамчирская команда будет, и команды, думаю, что прибавятся. Аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Гагра, ахԥатәи Нарҭ. Атурнир анҵәамҭазы аиааира згаз акомандеи Еран Ачанахраҿа. Зегьы иреиӷьыз ахәмарҩ ҳәа далкаан Риҵатәи акоманда ахәмарҩ Виктор Ԥимԥиа, иреиӷьу абомбардир Марат Агрба. Урҭ ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аспорт адунеи аусура иацнаҵоит. Ааигәа Санкт-Петербург ақалақь ихыркәшахаз афранцызтә бокс азы Урыстәыла зегьтәи аиндаҭлара аҟны Аԥснытәи аспортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ҩ-хьтәы медалки џьаз медалқәа ԥшьбеи ранашьан. Аԥсназы иҿыцу ари афедерациа анҭыҵ иқәҿиарахаз рықәгылара Сават азы Жәларбжьаратәи афедерациа алаҵаразы ацәажәарақәа цәырнагеит. Аԥснытәи акоманда азыҟарҵоит Андреи Дашьани, Ника Сакови. Имҩаԥысит самбо азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Гәвечкиа игәалашәара иазкыз иаарту аҳәынҭқарратә турнир. Уа рхы аладырхәит 2008 инаркны 10 шықәса рзын ииз зыкапан 50 кьыла еиҳам, 2011 шықәсқәа 30 кьыла рҟынӡа зыкапан наӡахьоу аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи. Ари аҩыза аицлабра ахынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи Аԥсны ақәԥареи дзиудои асамбои рзы афедерациа аԥшьгарала. Этот турнир проводится в честь заслуженного тренера Республики Абхазии, одного из основателей борьбы самбо в Абхазии, Кувычка Владимира Александровича. Он проводится в третий раз. На данном турнире представлены практически все регионы республики, кроме, к сожалению, Гудауты. Все остальные, Ткварчал, Очамчира, Гал, Гагринский район, Сухумский район, соответственно. Хотим надеяться, что в будущем он станет республиканским, открытым, как мы планируем, да, чтобы приезжали гости из зарубежья, ближнего и дальнего зарубежья по возможности. Надеемся, что этот старт даст им, как говорится, немало опыта, который даст в будущем, как говорится, плоды. Раԥхьаӡа акәын самбо ноиабр 16 1938 шықәса рзы Асовет Еидгылаан абаҩрҵәыреи аспорти рзы ахеилак аԥшьгарала аспорт хк ахь иахыԥхьаӡалоуп. Аԥсны иара 50 шықәса инареиҳауп иҟоуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны аҽазыҟаҵаратә залқәа рхыԥхьаӡара шхьысҳаугьы, имаҷымкәа аҿар лымҳара аҭаны рҽазыҟарҵоит. Изныкымкәа Аԥсны анҭыҵгьы иқәгылахьеит, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит. Зынӡа ари аиндаҭлара рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 120-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Аиндаҭларақәа рҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи аспортсменцәа, аҩбатәи Очамчыра, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Пицунда. Играю за команду Тҟәарчал. Провёл первый бой в этом году за победу. Использовал внутренний зацеп и победил схватку. Я занимаюсь 2 или 3 месяца. Меня сюда привёл папа. Ари аҩыза аиԥыларақәа хықәкыс ирымоуп самбо Аԥсны аларҵәара, аспорт техникеи анормативқәеи рышьҭыхреи, зегь иреиӷьу аспортсменцәа рыԥшаареи аҳәаанырцәтәи атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ргара. Атурнир хыркәшо алахәылацәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи амедальқәеи. Дмитри Гәазаа дназлаз Франциатәи акоманда Спидкар актәи аҭыԥ ааннакылеит амашьына ццакқәа реиндаҭлараҟны. Фсааҭ Климан захьӡу амҩаду 4 километр бжак иҟоуп. Хҩык рныҟәцаҩцәа рҽеиҭакуа 154 еикәшара ирхысит. Изықәтәаз амашьына Mercedes-Benz GT 4, 580 ҽы-мчы амчуп. Ари имариам амашьынатә спорт аҟны Дмитри Гәазаа иҩызцәеи иареи ирылшеит актәи аҭыԥ аанкылара. Анаҩс Дмитри Гәазаа далахәхоит Франциа ачемпионат. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Адырраҭара «Аспорт адунеи» аусура иацнаҵоит астудиа аҳанҭаз, ишыжәбо еиԥш, адәаҟны. Уажәы сышьҭахь ихәмаруеит арԥарацәа аԥсуа жәлар рыхәмарра аимҵакьачара. Алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит, иаразнак игәныркылеит ахәмарра. Ҳахәмаруа! Лабақәа ишәкыз ауцәа. Иахьа абраҟа ишәыдаагылоу аԥсуа жәлар рыхәмарра аимҵакьачара ахьӡуп, жәытәнатә аахыс иахьа уажәраанӡа уҳәар ауеит, аԥсуаа икамыжьӡакәа иаарго еиндаҭлара хкуп. Ажәытәан иаҳа амҽхак аман, иахьа имаҷуп, аха уеизгьы џьарак, ҩыџьарак иубоит қыҭақәа рҿы ахәмаррақәа шымҩаԥырго. Шәаргьы уҩыза агәаҳәара анаашәырԥш, даараӡа саргьы пату ақәҵаны сышәзааит иахьа абра. Маҭәар хаданы иҟоуп абри аԥқьаҭымԥыл изласу ампыл аҟара иҟоу аҽхәыц иалхуп. Аимҵакьача излахәмаруа ампыл ауп, аҽхәыц иалхуп абри. Аҽы анырҳәалак, ҳҳәагла абас иалҵуа, иақәҵуа ахахәы еилацалан иҟарҵоит ампыл. Убри анаҩсангьы рхы иадырхәоит абас еиԥш иҟоу ҩ-лабак, метрак аҟара аура змоу, урҭ акапитанцәа иааныркылоит наҟ-ааҟ. Ахәмарра актәи аминуҭқәа инадыркны, аиндаҭларатә гәаҳәара рызцәырҵит Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа. Акомандақәа рыҩныҵҟа дасу инапынҵақәа наигӡо аҟынӡа ахәмарра шьҭыркааит. Ҳазааҭгылап аимҵакьачараҟны ихадоу ԥҟарақәак. Ахәмарра иалагоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аӡбаҩ ампыл аниршәлак инаркны. Аҽхәыц иалху ампыл зкыз ахәмарҩ амбахь деихоит. Уи икоманда иалоу, махашьахала ирацлабо раанкылара рҽазыршәоит, ампыл змоу амҩа иҭо, амба ампыл ҭеигаларц. Ампыл анҭашәалак ашьҭахь, адәагәҭаҟынтәи ахәмарра иацҵахоит. Сара даара сазҿлымҳауп абри ахәмарра, избанзар иара издыруеит, исаҳахьан абри аимҵакьачара ҳәа жәытәнатә аахыс иҳамоуп ҳәа аԥсуаа. Насгьы сара абарҭ жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирымаз ахәмаррақәа сазҿлымҳауп, избанзар дара ҳара ҳшьа иалоуп абарҭ ахәмаррақәа, насгьы абри аҿар, иҳәазар ауеит, ну, иҳәар ауеит, уажәы урысҟарагьы ихәмарӡом абарҭ ажәытәтәи аԥсуаа рыхәмаррақәа, насгьы дара иаҳа ирҿиалатәуп, иазҳауатәуп абарҭ аҿарагьы ихәмаруарц, ашколқәа рҿын иаҳарак. Иаҳҳәап, ауаҩы дыхәмаруазар, абри иара ицәеижьы иаҳа иазнарҳауеит, насгьы иара иаҳа дыӷәӷәахоит. Ампыл еимакы ҳәа ахәмарра аанҿасуеит арԥыс ампыл шикуа дааныркылар, иара убас ҩ-ганк рҟынтәи аԥҟара еилагазар. Ахәмарҩы ижәылара ӷьаҩымзароуп, иара убас ишәарҭамзароуп. Аимҵакьачаҩ имаҭәа акра, ихәда ахьынҳалара, ашьапҿаршә иҭара икажьыр ҟалаӡом. Ампыл шикым иаанкылара, идсылара, итактикатә хәмарра аԥықәсылара аҭара ԥҟара еилагароуп. Шәызхәаԥшуа аиндаҭлара 3-2 шыҟаз актәи азбжа нҵәеит. Аԥсшьара аамҭа иалагӡаны еилаҳкааит ахәыҷқәа ахәмарра ахьынӡардыруа. Сара аабатәи акласс аҵаҩы соуп, Қьецба Амир. Сара ари ахәмарра усҵәҟьагьы исыздырӡомызт, иахьа ианызба даараӡа исгәаԥхеит. Ара усҵәҟьагьы имариаӡам ахәмарра. Сара избахьан ажәытәтәи ахәмаррақәа, аха уажәы уи усҟак еиҳарак аӡәгьы дыхәмарӡом. Ара ихәмаруа ианызба, сара даараӡа исгәаԥхеит, саргьы сҽаласырхәит ари ахәмарра. Ақыҭала уабатәиу? Сара Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа сатәуп. Саргьы аабатәи акласс аҵаҩы соуп, Ахсалба Аинар. Сара абри ахәмарра сара ҩынтәгьы сыхәмархьеит, даараӡа исгәаԥхеит. Абри аԥхынра абыржәы ашықәсан абрахь алагер ахь ҳахьыргаз, ҳазхара ҳахәмарит, иаҳгәаԥхеит, даараӡа ибзиоуп. Ари аигра сара, ари ахәмарра сара ажәабжьқәагь саҳахьан, даараӡа ибзиоуп ҳәа сарҳәахьан ҳабдуцәа. Аҟәатәи аинтернат аҵаҩцәа абжьарҵәырала ишазыҟаҵаз убарҭан. Ари иуадаҩу ахәмарраҟны ареилҟьа-еилӷәыцәра аадырԥшит. Уи азымхакәа аамҭа адҵа иаҳәон, иҵегь ҳахәмарыр ҳҭахуп ҳәа. Ҳара ҳхыбраҿы аспорт маншәалан ишьақәгылоуп ҳәа сзысыԥхьаӡо са сыхәҭаахь. Абра, нас аҵара аамышьҭахь спорт хкык, абарҭ иреиуоуп каратэ, дзиудо, зхы иақәиҭу ақәԥара, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл. Абас, 75 ику ахәыҷқәа рҟынӡа рхы аладырхәуеит абри аспорт еиҿкаарақәа. Агәаҳәара рымоуп, ҳәарада, ахәыҷқәа. Насгьы ара ишыҟоу шәымбои, еиҳараӡак, убри ацәгьаны иазгәасҭар сҭахуп, еиҳараӡак зымаха-зышьаха еибгоу, абри, шԥашәасҳәари, ақыҭаҿы зҭаацәа ирыцхраауа, аџьа бзиа избо, егьиу, иаҳа, значит, ани ақалақь хәыҷқәа раҵкыс, иаша уҳәарами, иаҳа абри аспорт иазааигәашәа сгәы иабоит сара. Анкьа аимҵакьачара ихәмаруаз азыбаҩ шәхьаз, зымч ҭаз ахацәа ракәын, избанзар ари аиндаҭлара иаҭахуп агәамч, аҩра, агәымшәарагьы нацҵаны. Иахьа ахәыҷқәа рыбжьара имҩаԥысуеит ишқәыԥшунатәу ахәмарра аԥҟарақәа шьҭыркаарц. Милаҭтә хәмаррақәа ҳәа ҳазҿу иахьа абраҟа ижәбаз, ишәаҳаз, иҭышәхыз, абри Ҳара абри сара асабиԥара иаҵанакуа ирдыруеит, ҳәарас иаҭахузеи, ари аимҵакьача ацу ныҳәақәа рҿы ауп еиҳараӡак, ақыҭаҿы, нас, ацуҭа еидызкыло рҿы ахьыхәмарра. Азҵаарақәа рысҭон сара абас ахәыҷқәа, абри шәаҳахьыми, ираҳахьеит, аха иара закәыҵәҟьоу рыздырӡомызт. Абри зынгьы аԥышәа ҳаман, ари ауадҳара алагер аҿы ахәыҷқәа рыԥсы аныршьыз, шәылала ижәбеит, абри анапылампыл асра иаҟәыҵын, абри шьҭыркааит. Насгьы адәы иаҳзықәымгаӡеит. Абраҟагьы убысшәа сгәы иабоит, ушьҭа дара абри аԥҟарақәа, ус уҳәар ауазар, рдыруеит. Еи, ара аҿҟьарҭа маншәалоуп, егьиуп. Еи, аспорт цәгьамкәа ишьақәыргыланы иҳамоу џьысшьоит сара сыхәҭаахь. Ахәмарра хыркәшахеит 6-и 4-и ҳәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ахәмарра бзиа аашәырԥшит зегьы. Аҵаҩцәа ажәа ҳарҭеит, анаҩсан рхала аимҵакьача ишыхәмарло. Иахьа арҭ ахәмаррақәа аҿар рганахьала рацәак ахархәара рымамзаргьы, игәыгәҭажьзаргьы, ҳарҭ излаабо ала ҳаԥхьаҟа аҿиара роуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп, избанзар арҭ ҳара иаҳтәуп, аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа роуп. Ҳдырраҭарақәа рҿы лассы-лассы ҳарзааҭгылалоит ақыҭа школқәа рспорт ԥсҭазаара аарԥшра. Уаҟа иҵәахуп абаҩхатәра, агәырҵҟәыл, аҟазара уҳәа реиԥш аиндаҭларақәа рҿы иааԥшуа аҟазшьақәа. Урҭ рцәыргаразы ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа даҭааит Џьырхәатәи абжьаратә школ. Атрадициа бзиақәа змоу Џьырхәатәи ашкол иахьа аспорт ԥсҭазаара беиоуп. Ара ахышықәса раахижьҭеи аҿиара бзиа амоуп амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, иара убасгьы аԥсуа милаҭ хәмаррақәа. Аха ҷыдала зхы иақәиҭу ақәԥаразы араҟа аҿар бзиа рааӡоит, Аԥсни уи ианҭаҵеи қәҿиарала иқәгылоит. Қьаазым Агрба ихьӡ зху Џьырхәатәи абжьаратә школ аартын 1912 шықәсазы Ҷсыԥ Анқәаб иабзоурала. Усҟан ԥшь-класск змаз ашкол иаарласны аҳәаақәа арҭбаауа иалагоит. Атрадициа бзиақәа змоу Џьырхәатәи ашкол арҵаҩцәа иахьагьы изызҳауа аҿар гәцаракны аус рыдырулоит. Ашьапылампыл, амҵәышәымпыл, аҵәыргыла хыԥара, ашәаҳәара, акәашара уҳәа абарҭқәа зегьы рыла ибеиоуп иахьа Џьырхәа қыҭа. Ашкол аспорт ԥсҭазаара ҳазааҭгылозар, араҟа ԥшьышықәса раԥхьа ашкол ахада Назырбеи Габниа иаԥшьгарала иаартын зхы иақәиҭу ақәԥаразы аспорттә секциа. Зеиԥшла уахәаԥшуазар, аҵараиурҭа иамам ахатә ҽазыҟаҵарҭатә зал, уи азы апроект шьҭыхны асмета шьақәыргыланы иман ашкол ахада, аха дахьымӡеит, аабыкьа иԥсҭазаара далҵит. Арҵаҩратә ҭаацәаратә традициақәа нагӡо, уи иԥҳа Дифа лаб иус иацылҵоит. Лара иазгәалҭоит ақыҭаҿы аҿар акзаҵәык еидызкыло аспорт шакәу, аха иахәҭоу аҭагылазаашьақәа рзаԥумҵар, ԥхьаҟагьы иреиҳау алҵшәақәа раарԥшра шыуадаҩхо. Иҟалап ԥхьаҟа џьара финанстә цхыраарак ҳазҭаша, аӡә дҳазцәырҵыр, егьыс аҳәынҭқаррагьы рымч ақәымхар ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар имаҷӡам нас аԥара иаго. Аха гәаанагара ҳамоуп, иҳацхраауа аӡәы дцәырҵны убас дара рҳәынҭқаррагьы еицәажәаны, еиҩшаны акәзаргьы, излауала ацхыраара ҳарымҭар, ԥхьаҟа ахәыҷқәа рзыҳәангьы даараӡа акырӡа зҵазкуа акы акәны иҟалоит аспортзал ааҳартыр. Усҟан ари ашкол иҭоу аҵаҩцәа рымацара ракәӡам, арахь иаднаԥхьалоит Дәрыԥшьаа рхәыҷқәа, Хәаԥаа, Оҭҳараа, Лхаа зҳәаз еиԥш ирацәаҩӡоуп арахь иаднаԥхьало ахәыҷқәа, избанзар ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа рызегьы сгәы иаанагоит аҽазыҟаҵара ҳәа нас арахь иаалап ҳәа. Егьыс иалшон иҟалозар, ахәыҷқәа ирыгу, иахьазыҳәан дара зхы иақәиҭу ақәԥара ирыгу ҳәа иԥхьаӡоу ауарҳал ҵаҟа икадыршәуа, ирымоу шьҭа ихеит, аҿыц ҳмоургьы ҟамло ҭагылазаашьа ҳамоуп. Сгәы иаанагоит аспорткомитетқәа абри хәыҷык иҳавагылап, ацхыраара ҳарҭап ҳәа, убри азыҳәан аҳәара дуӡӡаны иҟаҳҵоит. Араҟа аҵара рҵоит 57-ҩык аҵаҩцәа. Абаҩрҵәыра аурокқәа инарҷыданы 20-ҩык зхы иақәиҭу ақәԥара асекциахь иныҟәоит. Ԥшьышықәса инарзынаԥшуеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аспорт азҟаза Инал Гәынба араҟа абаҩрҵәыра ауроки ҷыдала зхы иақәиҭу ақәԥара ахкы иазыҟаиҵоижьҭеи ахәыҷқәа. Азыҟаҵаҩ қәыԥш ақалақь аҟынтәи есыҽны ақыҭарахь дааны аҿар еизганы аус рыдиулоит, иааӡоит. Даргьы ргәацԥыҳәаны аспорт бзиа ибаны рҽазыҟарҵоит. Абра сара аԥхьа зхы иақәиҭу ақәԥара азыҟаҵара салагеит, абаҩрҵәыра самылагаӡацызт. Нас ахәыҷқәа иаҳа сырзааигәахарц азы адиректор сажәала изынарышьҭит, абра абаҩрҵәыра салагар ҟало иҟамло ҳәа, иаргьы дақәшаҳаҭхеит. Убас абаҩрҵәыра салагеит. Иара зхы иақәиҭу ақәԥара абзоуралоуп абра абаҩрҵәыра сзалага, ахәыҷқәа еиҳа избаларц азы, еиҳа сырзааигәахарц азы, убри алоуп сзалага абаҩрҵәыра. ахәыҷқәа арыҭара. Аиаша уҳәозар, сара исзыцәгьаӡам, исҳәо ҟарҵоит, ҳаилибакаауеит, сара ак сзеилымкаазар сразҵаауеит, уигьы агьамаӡам, даргьы исазҵаауеит, ус иаҳҳәо еиқәшәоуп. Абаҩрҵәыра аурокқәа раламҭалаз азыҟаҵаҩ ашьапылампыл, амҵәышәымпыл, аҵәыргыла ахыԥара иазыҟаиҵоит, аԥҟарақәа реилиркаауеит. Абаҩрҵәыра аганахьала акәзар, мчыбжьык ҩынтә исымоуп аурокқәа. Аԥшьашеи ахәашеи саауеит, абаҩрҵәыра ҳамоуп, егьыс зхы иақәиҭу ақәԥарала адуцәа, ажыцәқәа есымша иҳамоуп, ҽнакгьы ԥсшьара ҳамаӡам, есымша иҳамоуп. Асабшеи амҽышеи ахәыҷыӡӡақәа, уажәы ҿыц иалалақәазгьы ауп, асабшеи амҽышеи ҩымш ирымоуп ахәыҷқәа. Ашьапылампылума, амҵәышәымпылума, есыҽны иасырсуеит, даргьы бзиа ирбоит. Ашьапылампыл ду абетон аҿоуп ҳахасуа, дкаҳар ҟалоит, иакәымак, амҵәышәымпыл акәзар, ампылқәагьы ҳазхаӡом, сара џьа иԥшааны ирзаазгоит, абарҭ иаҭатәуп, иажәит, шәышықәса рхыҵуеит шьҭа. Егьыс ацхыраара ҳәа уи аганахьала ус акгьы ҳамаӡам. Абри зхы ақәиҭу ақәԥарала еиҳа хәыҷык ацхыраара ҳамоуп, Агрба Беслан ҳәа дауп, убри дҳацхраауеит, уи зхы ақәиҭу ақәԥара амацара. Клуб Абаза, уигьы урҭгьы сыцхраауеит, урҭгьы даараӡа иҭабуп, Агрба Беслан иеиԥш, уи зхы иақәиҭу ақәԥара амацара. Аспорт аҽазыҟаҵаразы аҭагылазаашьақәа ҳрылацәажәозар, акаҭран ахьықәырҭәоу ҳашьапылампыл иасуеит. Уимоу, иахәҭоу аспорт маругақәа рыла еиқәыршәам. Иахәҭоу ампыл иақәнаго акаҭақәа уҳәа ирыгӡо рацәоуп. Ԥсабарала абаҩхатәра злоу аҿар уи иааннакылом. 2-3 сааҭ адәаҿы ирхыргоит. Ашьапылампыл азы ақыҭақәа рыбжьара аиҩызаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Ахәыҷқәа рҭаацәа рхатә харџьала ацхыраара рырҭоит. Ҳара аҩны ҳанцалак амышьҭахь ҳаԥсы шьаны егьинаҳауеит, нас 2-3 сааҭ ҳҩызцәагьы ателефон ҳарзасуеит, иааҳгоит 2-3 сааҭ ҳахәмарып. Ҳара аполе еиҿкаау ҳамаӡам, убри азыҳәан абра абетон аҿоуп ҳахасуа. Ҳара ҳазхәмаруа акомандақәа рацәоуп, Хәаԥ, Верхний Џьырхәа, ҳара уҳәа убас, дара ицәгьаӡам, иӷәӷәоуп, ус ҳанацдырхәарлагьы ҟалоит. Сара зхы иақәиҭу ақәԥарагьы бзиа избоит. Хәышықәса ҵуеит салеижьҭеи, сара имаҷымкәа ара Аԥсныгьы сҩызцәеи сареи имаҷымкәа аҭыԥқәа рацәаны иаҳгахьеит, егьысгьы анахь Урыстәылаҟа ҳцахьеит. Сара ашкол салгара макьана иацсҵар сҭахуп зхы иақәиҭу ақәԥара. Ари ашкол ааӡамҭа цәаԥшьҩык аҭыԥҳацәа адзиудои асамбои рыхкы рҽазыҟарҵоит. Џьырхәатәи ашкол аиҳабыратә класс аҵаҩцәа есышықәса Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи еидызкыло ареспубликатә спартакиада рҽаладырхәоит, алҵшәа бзиагьы аадырԥшуеит. Аабатәи акласс аҟны стәан, саҳәшьа лҽалырхәит убри ашықәс азыҳәан, нас саргьы исзеиҭалҳәеит, нас изеиԥшраз агәыблыра слырго даналага, нас саргьы хәыҷы-хәыҷла агәыблыра сгон, аӡиудои самбои ашҟа сныҟәо салагеит. Ҳара ҳаӡыҟаиҵаҩцәас иҳаман Ӡука Бениа, Гәдоуҭантәи, Станислав Арсҭаа, нас Афонынтәи азыҟаиҵаҩцәа Инал Гаделиа. Ҳара уажәы ашкол ашҟа ҳцо ҳаналага, аамҭа анҳамоу аӡӷабцәа ҳҽеидкыланы ҳалбаауеит ақалақь ашҟа, уа нас ҳҽазыҟаҳҵоит, саԥхьаҟагьы исҭахуп аспорт иаҵасҵарц. Самбо дзиудо салашьҭеиҵоит хышықәса, агәазыҳәарагьы сызҭаз сҩызцәа роуп. Дара ианцоз ирҳәеит изыҟаз, изеиԥшраз, саргьы агәазыҳәара соут, исҭаххеит дара реиԥш саргьы салаларц. Ашкол ашьҭахь ҳара ҳҩызцәеи ҳареи ҳаицны ҳцон ақалақь ахь, ҳҽазыҟаҳҵон. Егьа ихәлазаргьы, иаҳԥшаауан аамҭа убрахь ҳцара азыҳәан. Зхы иақәиҭу ақәԥараҿы акәзар, аихьӡара бзиақәа ыҟоуп. Изныкымкәа Аԥсни Урыстәылеи ачемпионра зҽаԥсазтәыз ыҟоуп. Ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо зхы иақәиҭу ақәԥаразы имҩаԥырго аицлабрақәа рҿы қәҿиарала иқәгылоит. Изыжәбо еиԥш, ҳаспортзал даараӡа ихәыҷуп, даараӡа, аиаша уҳәозар, аҽазыҟаҵара цәгьоуп, узеиқәԥо ана уанҟьоит, ара уанҟьоит, убри аганахьала иҳамоу хәыҷы ала убас ҳаҿуп, ҳҽазыҟаҳҵоит. Зхы бзианы иаазырԥшуа хәҩык-фҩык ыҟоуп, Аԥсны ачемпионцәа абыржәы хҩык ыҟоуп. Есыҽны ҳҽазыҟаҳҵоит, аҽазыҟаҵарагьы даара ицәгьоуп, избан акәзар, афбатәи аурок анҵәоит, нас иаразнак рҽеилыхны иааиуеит, аҩны имцаӡакәа, акрымфаӡакәа, иаразнак абра иааиуеит, убас сааҭки бжаки ҳҽазыҟаҳҵоит. Шьымҭан акразырфаз иауп азаҳан, даараӡа ицәгьоуп ус аҽазыҟаҵара. афбатәи аурок нҵәар, аҩны ицаны акрыфаны иаауа, џьоукы-џьоукы ихынҳәуа даараӡа ҳароуп, убри азыҳәан ус ҳҽазыҟаҵаӡом. Иаанҵәар иаразнак ҳалагароуп. Егьыс аамҭагьы ҳамаӡам, ацара-аарагьы ихьӡаӡом. Гәдоуҭа аспортшколаҿы сҩыза Адам Цвеиба ҳәа дыҟоуп, убрагьы ҳтәы агруппа хәыҷқәа ҳамоуп, иазыҟаҳҵоит, уа иазыҟаҳҵоит, сҿахьӡаны арахьгьы саауеит, излауоу ала. Сара 10 шықәса схылҵуан саналага, исалоуижьҭеи 5 шықәса ҵуан. Сара Аԥсныгьы ирацәаны атурнирқәа рҿы сықәԥахьеит, Нхыҵгьы атурнирқәа рҿы сҩызцәеи сареи ҳақәԥахьеит, зныкымкәа актәи аҭыԥқәа анаҳкылахьеит. Зхы иақәиҭу ақәԥаратә зал даара иҭшәоуп, ихьшәашәоуп, хымԥада иақәнаго ашәҵатәқәа, ауарҳал уҳәа рыла реиқәыршәара аҭахуп, уи имариам усуп. Иашоуп, ԥшьышықәса рыла аамҭа маҷуп, аха ари аамҭа маҷ алагӡаны иҟоуп Урыстәыла ичемпионхахьоу аҷкәынгьы дҳамоуп. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иаҳҳәозар, Қәҭарба Данил, хынтә Аԥсны дычемпионхеит, дыҟоуп Цкәиа Леон, ҩынтә Аԥсны дычемпионхеит, Габниа Инал, Габниа Леон, убарҭгьы убас даараӡа ҳзықәгәырӷьаша, ҳгәы зладуу аҿар азҳан иҟоуп. Габниа Инал ԥшьынтә Аԥсны дычемпионхахьан, иҵара анхиркәша ашкол аҿы, сынтәа дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала иҵара иациҵо. Иҟоуп ҳҵаҩцәа рыбжьара иахьа зҵара хыркәшан ашкол аҿы Урыстәылаҟа иацызҵара зҭаху. Сгәы иаанагоит, ԥхьаҟа араион ахадароума, аҳәынҭқарра ахадара роума, абас еиԥш ахәыҷқәа, аспортсменцәа ԥхьаҟа Аԥсны ахьӡ ҭызго аҿар иаӡәымкәан, иҩыџьамкәан иахьыҟоу ацхыраара аҭаны хәыҷык иацклаԥшып ҳәа. Ацхыраара рызҭо макьаназы аӡәгьы дыҟам, аспортсменцәа аҿар рацәа аҳәара ҟарҵоит адгылара шырҭаху азы. Сара саныхәыҷызгьы аинтерес скын цәгьала салалеит. Ҳаныхәыҷыз ҳарҭ сашьеи сареи абра аҵара ҳҵон. Нас ашкол аамышьҭахь хәаԥ аҽазыҟаҵараз ҳцон. Нас арахь инеиргьы арахь сашьеи сареи арахь аныҟәара ҳалагеит. Ашкол аҟны иахьатәи ҳҭагылазаашьа аҟны зегь реиҳаӡа иуадаҩуп афымца мҩангагақәа, даараӡа ишәарҭоуп, убри аҟнытәи арԥхагақәа ҳзаҿакӡом. Ахәыҷқәа сынтәа аԥшьбатәи ашықәсоуп аӡынра, иаҳҳәар ҟалоит, аҵаа ҷыхь ҩноуп ауада. Убас иҵаан ишыҟоугьы ахәыҷқәа рҽазыҟарымҵарада ԥсыхәа амаӡам, избанзар, мҿы зҭарҵо печка уаҟа иаҳзыргылаӡом, ҩба иаҳзыргылаӡом арԥхагақәа, избанзар, афымца мҩангагақәа даараӡа иԥсыҽуп азыҳәан амашәыр ахылҿиаара алшоит. Уи инаҷыданы аԥенџьырқәа даараӡа иуашәшәыроуп. Ауаҩы иҭаххар имч зқәымхо акагьы ыҟам, убри азы Аџьырхәатәи ашкол ҳаҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи ргәы камыжькәа аспорт ԥсҭазаара арҿиара иаҿуп, раԥхьаҟа алҵшәа бзиақәа шыҟало еигәыӷны. Асида Саӷариа, Руслан Орлов, Аспорт адунеи. Абасала, еиҿкаан уахатәи ҳҭыжьымҭа, еснагь шәацыз аспорт адунеи. Шәырзыҟашәҵала бзиа ижәбо аспорт хкқәа. Абзиараз.